Kalau lah ajal nan ka tibo, sadatiak ndak bisa mintak maju, saminik indak bisa mintak mundur. Kalau lah jatah nan ka tibo, ndak dapek aka lai. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Cupak panuah gantang balanjuang, saruan tibo panggilan datang. Lah putuih pandangan ka dunia, lah singkek pandang ka akhirat, di sinan malaikat mangko ka tibo. Wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, kudrat, iradat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahillazi qad akhraja nataijal fikri li arbabil hija. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Faqala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah, innallaha khabirum bima ta'malun. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, an Abi Hurairata qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Aksiru zikra hazimil zati, yakni al-maut." Kato urang Minang, ditabang-tabang batuang ka lantak, dibalah-balah tigo jari, diambiak ka tangkai tundo. Malang kok tak dapek kito tulak, mujua kok tak dapek kito raiah, makalah malang tibo di kito. Barati tali tigo sapilin, tungku tigo sajarangan. Ado kecek Allah, ado kato Nabi, ado pituah urang Minang. Ulang di ibuk katigonyo baliak. Bapak-bapak dan ibu-ibu jamaah rahimakumullah. Bersyukur kito kepada Allah dengan mengucapkan alhamdulillahirabbil alamin. Di hari sahari nangko, di pagi sapagi kini, antah ko hari ko nan elok, antah kutiko ko nan baiak, antah ko Allah nan sayang kapado kito. Lah lalok kito malam tadi, lah jago kito baliak, kini lah tibo lo kito di masajik. Tak lain tak bukan, taniek dari rumah, mulonyo kaki ka dilangkahkan, dibaco doa nan sapatah. A doa turun rumah ko iyo. Bismillahi tawakkaltu alallah, la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Dilangkahkan kaki sabalah kanan, turunlah dari tanggo rumah masiang-masiang manuju ka musajik. Man salaka tariqan ilal masjidi, barang siapo nan malangkahkan kakinyo, bajalan kakinyo dari rumahnyo ka rumah sajik atau ka rumah Allah atau ka tampek ibadah, yaktubu lahu hasanah, kecek Allah. Allah tuliskan kebaikan satiok langkah kaki baliau. Ah, kecek Nabi, yaktubu lahu hasanah. Allah tuliskan satiok langkah kaki. Wa yumha sayyi'ah. Dan Allah hapuskan satiok dosonyo, satiok ituangan langkah kaki. Barati pagi ari kini, doso sia nan paliang banyak diampuni kiro-kiro? Doso ambo lah. Karano ibu dakek cekonyo, ambo jauah. Oh, iyo. Ah, iyo santiang jamaah ko. Lah pandai lo nyo mandebat. Aneh yo. Iyo, manuruik Nabi kan bajalan kaki, Ustaz. Kami nan bajalan kaki sajak cako. Nan Ustaz? Boto. Nyo mangko bajalan kaki kecek Nabi, Bu. Di wakatu Nabi iduik, oto alun ado lai, Pak. Nan ado hanyo unto. Mangkonyo unto bakaki. Nan ado wakatu tu manusia, manusia bakaki. Nan ado wakatu tu domba atau biri-biri. Nan ado biri-biri jo domba bakaki. Kok adolah oto wakatu tu, Bu, manuruik ambo, pasti dikaluaan dek Nabi. Barang siapa yang beroto-oto ka masjid, itu lai. Karano oto ko modalnyo banyak. Nan jaleh awak punyo modal tu, kesehatan diagiah Allah, kaki diagiah Allah, tambah lo ban oto ampek, tambah lo bali minyaknyo, tambah lo boli oli, tambah lo karusakannyo, tambah lo pajaknyo. Ndak talok diumbuak-umbuak jo 300 itu doh, Bu. Ha. Lai ngarati, Bu, tu? Nah. Ha. Mangko bersyukurlah kito kepada Allah. Mudah-mudahan janji Nabi. Ndak Nabi lai pernah baduto. Ndak, Nabi lai pernah mungkir janji. Ndak. Nah, mudah-mudahan itu kito dapekkan. Dihapuskan doso awak, dituliskan kebaikan awak. Amin ya rabbal alamin. Salawat dan salam buat junjuangan kito Nabi Yuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah perintahkan manusia salat. Aqimus shalah, kecek Allah. Nan Allah lai pernah salat? Ndak. Baa mangko ndak pernah Allah salat? Iyo, sia nan ka disambah dek Allah? Nan ka disambah tu Baliau. Wa atuz zakah, nyo perintahkan awak dek Allah mambayia zakat. Allah lai pernah bazakat? Ndak. Karano ini ndak wajib untuk Allah. Nah, kemudian Allah perintahkan kito untuk puaso. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam. Nan Allah lai puaso? Ndak, untuak a dek Allah puaso. Tapi ado nan dicipta, nan disuruah dek Allah. A tu, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Allah perintahkan awak untuk bersalawat kapado Nabi. Allah lai sato bersalawat? Lai, Pak. Nah, Allah perintahkan kito bersalawat kapado Nabi. Allah bersalawat. Malaikat pun bersalawat kapado Nabi. Baitulah mulianyo Nabi Muhammad. Baitulah sayangnyo Allah kapado Nabi Muhammad. Apolagi kito sebagai umat Nabi Muhammad. Maka jangan pernah lalai kito, apolai di hari-hari Jumat. Perbanyaklah ibadah bersalawat kapado Nabi. Awak bersalawat kapado Nabi, untuak Nabi, untuak atau untuak Allah? Untuak awak. Kok baranti awak bersalawat kapado Nabi, nan Nabi lai ka masuak surugo jo? Masuak. Kurangkah derajat Nabi? Ndak. Berkuranglahkah titel Nabi Muhammad? Ndak. Tu untuak sia untuang, eh? Untuak awak. Kalau istilah kami, Bu, awak berselawat tu samo awak manembakan cahayo ka camin. Tahu, Bu, camin? A beda camin jo kaco? Di ma lo samo kaco jo camin? Kalau kaco, Bu, tu ah, mungkin urang di lua, di dalam, baruak di lua. Tapi kalau camin, urang di lua, urang jo dalam, dak baruak dalam doh. Nah, atu, wak ambiak cahayo tu nah, kemudian wak tembakan ka camin cako. Semakin kancang wak manembakan cahayo, semakin mangambanglah pantunan cahayo tu babaliak. Sia nan tarang? Awak jo baliak. Kalau ketek cahayo e, ento ketek lo nyo. Kalau kareh cahayo e, kareh lo baliak ka lakang. Barati, kalau awak bersalawat kapado Nabi, untuangnyo untuak awak. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Assalamualaikum ya Rasulullah. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Mudah-mudahan Allah pertemukan kito, bamimpi wak di dunia baliau, batamu wak nanti di akhirat jo baliau. Amin ya rabbal alamin. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Cancang dibari balandasan, sambah dibari batujuan, kaji diagiah urang bajudul. Judul kaji kito adalah Persiapkanlah diri untuak manampuah ari isuak. Bukan bisuak Rabu, Bu. Kamih bisuak. Ndak bisuak Kamih doh. Ndak bisuak Jumaik doh. Tu bilo tu? Hari esok. Ndak ari bisuak doh. Kalau ari bisuak, bisuak pagi. Kalau ari esok, nah, akhirat. Bapak dan Ibu jamaah rahimakumullah. Banyak dalil-dalil, ayat-ayat, hadis Nabi, nan maagiah ingek-ingek kapado kito. Sabananyo, Bapak dan Ibu, kalau iyo bana-bana, awak ndak paralu lo Pak Ibu ngaji kini raso ambo lai. Alun lahia ambo dulu lai nan ibu lah mangaji jo doh, ha. Nan ibu jo apak lah mambaco ayat juo. Kami ustad-ustad ko ado jo sukurnyo jamaah ko palupo. Iyo, Ustaz Ilham, yo. Basukur kami jamaah ko palupo. Bantun, kami sampean bulan dulu, bulan kini ndak takana lai. Kok ndak palupo lah jamaah ko? Seperti utaknyo atau ingatannyo para pahafal hadis, Imam Bukhari, Imam Muslim, Imam Ahmad, Imam Tabrani, Imam Tirmizi, atau seperti ulama Imam Syafi'i, Imam Hambali, Imam Hanafi, Imam Maliki. Kalau urang-urang tu, Bu, capek dapeknyo, payah ilangnyo, ndak lamo ilangnyo doh. Payah ilangnyo. Kalau di awak, kaduo-duonyo awak pakai. Lambek pahamnyo, capek. Nah, mangkonyo kami ustad-ustad ko, nah, lai ado jo nan ka kami sampaian. Ha, bapak dan ibu-ibu, maulang-ulang kaji nan lamo. Nah, tu, maingek-ingekkan supayo awak, nah, jan sampai lupo di diri. Satiok manusia pasti akan mati. Wajib. Nan kekal itu hanya Allah. Mangaji wak sifat 20. Wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadisi, qiyamuhu binafsihi, wahdaniyah, kudrat, iradat. Ado dulu tu. Wujud, adonyo Allah. Qidam, adonyo Allah. Baqa, kekalnyo Allah. Nan ndak ka mati-mati, Allah. Kalau makhluk semuanya mati. Ma nan dikatokan makhluk? Salain pado Allah. Tu makhluk tu. Seluruh makhluk akan hancur, akan mati. Orang kaya, orang miskin, ustad-ustad, jamaah. Tibo di ustad, kancang matinyo. Tibo di jamaah, lambek se mati. Ha, Bapak dan Ibu-ibu, sabalun awak mati, tentu awak persiapkan diri. Semuanya harus pakai cara. Semua harus pakai ilmu. A sajolah harus jo ilmu. Kalau ndak jo ilmu, hasilnyo ndak rancak. A sajolah pasti pakai caro. Kalau ndak ado caro, ndak barasil. Jo mati-mati harus ado tahu wak caro mati. Harus tahu wak ilmu mati. Dan harus tahu wak ilmu tentang kematian. Tahu ndak wak, Bapak dan Ibu, bilo wak ka mati? Yo, kok tahu awak bilo wak ka mati, ya. Tapi ciri-ciri ka mati tahu ndak? Lai, Pak. Karano diajan, ditunjuakan dek Nabi, diajan dek para guru-guru. Ciri-ciri urang ka mati ado. Di antaronyo, ha, ko sacaro syariat, Pak. Apabila rambut manusia itu dirosok, lah ampia samo rasonyo jo lalang masiak, Pak, Bu. Kasek, tagang, masiak, babunyinyo. Ah, mangko kalau ado laki ibu, lah jam 7 ibu pulang musajik, alun jo jagonyo lai, cubo rosok rambuiknyo. Kalau lah raso lalang masiak no beko, tanyoan capek, a nan ka taragak di udah, ya. Hah? Iyo, ma tahu itu makan terakhir, bantu nah. Tibo di ibu, apak model tu lo, Pak. Lah pulang Pak masajik, bini apak lun jo jago lai. Ah, cubo rosok kapalo e, cubo rosok lambuiknyo. Kalau lah raso lalang masiaknyo beko, tanyoan, surek sawah di ma? Ah, rupiah patang di ma? Pado ilang beko. Nah, Bapak dan Ibu-ibu jamaah rahimakumullah. Kemudian, di antaro ciri-ciri urang ka mati tu, sacaro fisik, ha, jarinyo ko kuku lah kalabu. Lah ijau namonyo tu. Ha. Nan katigo, mato ko lah agak jatuah ka bawah. Nan kaampek, pipi lah agak tabuyuik, ko ambo caliak bantuaknyo. Iyo, ado nan ndak ka lamo bantuak lai. Lah banyak tabuyuik pipi ibu tu, Pak Rambo. Ha. Bapak Ibu yang kami hormati. Ha, lah. Nah, kini ngaji sacaro ilmu wak lai, sacaro agama. Mati ko lah nan paliang barek, Bu. Mati lah nan paliang barek. Kok iduik awak, Bu, sampik iduik awak, Pak. Ndak ado awak bapiti, awak masih bisa manyalang. Tasapik tangan, masih bisa minta tolong. Tapi kalau ajal nan ka tibo, Bu, fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Kalau lah ajal nan ka tibo, sadatiak ndak bisa minta maju, saminik indak bisa minta mundur. Kalau lah jatah nan ka tibo, ndak dapek aka lai. Balakulah kandak Allah, malang tak dapek kito tulak, mujua tak dapek kito raiah. Cupak panuah gantang balanjuang, saruan tibo panggilan datang. Lah putuih pandangan ka dunia, lah singkek pandang ka akhirat, di sinan malaikat mangko ka tibo. Nah, tapi ado, sabalun manusia itu maninggal, mako ado namonyo sakaratul maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nari, wal afwa indal hisab. Kan acok doa dibaco di Pak Imam. Dan ibu-ibu pun ado baco doa. Iyo ado Pak Imam baco doa mode tu? Ndak ado doh, Bu. Tukang doa nan mambaco mode tu, eh. Kalau Pak Imam tu nyo sumbayang. Ibu cik baiyo sajo. Oh, mantun. Yo lunak-lunak lah ibu ngecek ka ambo. Awak lo nan di hari-hari jamaah ko, eh. Ya. Berarti tukang imam tu lansuang badoa sudah sumbayang. Banyak doanyo. Allahumma khtim lana a'malana wa ajalana wa umurana ya Allah bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina ya Allah bi su'il khatimah. Kan banyaknyo tu. Tapi ado nan kito takuikkan, Bu. Sakatiko ajal lah tibo di korongkongan. Sakatiko manusia manampuah sakaratul maut, mangko datanglah setan tu dengan caro ampek parakaro. Bara, Bu? Ampek parakaro. Sakatiko urang sakaratul maut, berlakulah kato-kato urang tasawuf. Mato akan buto, walaupun incek mato masih ado. Talingo akan pakak, walaupun gandang talingo masih ado. Lidahnyo akan kalu, walaupun lidah tu masih ado. Indak bisa mancaliak, ndak bisa mandanga, ndak bisa barkalam, hanyo ciek lai nan iduik, banamolah kolbu, tatulihlah di dalam, tadatiak sakatiko itu, Allah, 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 Allah nyinyo. Mangko paralulah kito baraja ilmu syariat dan ilmu tasawuf banamo kolbu. Jua awak ka mambaco kalimah lai, lidah lah kalu. Jua awak ka mambaco lai, lidah lah patah. Kok batanyo urang, ndak tadanga lai. Kok dicaliak urang, ndak nampak lai. Hanyo ciek lai nan iduik, itulah nan kolbu itu. Nah, berarti paralu juo mangaji tasawuf. Paralu juo mangaji tentang zikir. Mangko sacaro umum zikir itu ada dua. Pertama, zikir dengan lisan. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Tu pahalo ndak tangguang tu doh. Tabasuak baco Quran adolah zikir. Nah, nan kaduo namonyo zikir kalbu, banamo zikir hati. Itulah nan mandanyuik-danyuik di dalam tu. Nah, Bapak dan Ibu-ibu jamaah rahimakumullah. Baliak awak ka ateh dulu. Bara nyo tibo tadi, Bu, setan tu? Ampek parakaro. Partamo, sakatiko kito lah barado di saat-saat sakaratul maut, mako setan tu datang sarupo urang tuo awak. Setan tu datang sakaratul maut tu, Bu, sarupo atau manjelma setan tu manjadi ayah awak. Kiro-kiro sakatiko kito berdialog mangecek jo ayah awak, sanang ndak ati awak? Ah, diolahnyo lah pikiran awak tu, Bu. Dibawoknyo lah keenakan, kasanangan kito mangecek jo ayah awak. Dibawoknyo lah awak mangecek jo ibu awak. Iyo mode itu awak sanang ati awak. Ah, tujuannyo supayo awak terlena dengan berbicara, terlena dengan kesenangan jo urang tuo, awak lah terpana bacarito tentang tu, lupolah awak jo Allah. Ajal barangkek sakatiko itu. Bacaritolah nyo ka awak, setan. Bisa ndak setan ko manyerupai urang tuo awak? Bisa, Pak. Setan itu yang tak bisa menyerupai makhluk ini hanya satu. Hanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setan ndak bisa manyerupai wajah Nabi Muhammad. Setan ndak bisa manyerupai tubuah Nabi Muhammad. Kok ado bapak jo ibu bamimpi di malam hari, batamu jo Nabi Muhammad, barati itulah pasti mimpi jo Nabi Muhammad. Tapi kalau ado ibu bamimpi, bamimpi jo apak awak, jo ibu awak, atau jo laki urang, atau jo bini urang, atau jo anak urang, itu lan tantu lai. Ma tahu itu setan. Contoh, ibu bamimpi naiak pesawat pai umroh jo Ustaz Darno, Datuak Sohie nan Itam. Ah, ko promosi namo e ko. Nah, bamimpi lah naiak di Padang, lah tabang pesawat ko. Weh, goyang pesawat, Bu, jatuah. Poh ni. Kironyo balambin ibu dari ateh tampek tidua ka bawah. Nah, Bapak jo Ibu yang kami hormati, baliak awak ka kaji awak ceko. Nah, mangecek manjelma lah setan ko manjadi ayah awak. Bacarito lah awak jo nyo. Kan ado, Bu. Dicaliaknyo dek Allah ka awak. Kadang-kadang urang ka mati tu, "Ndeh, apak den lah tibo, den ka pai lai," nyo. Ado ndak? "Ndeh, anak den ka tibo, den ka pai lai. Ndeh, amak den lah tibo manjapuik den, den ka pai lai." Dan kadang-kadang itu adalah di luar atau di bawah alam kesadaran manusia. Ah, itulah setan tu manjelma. Sakatiko wak lomak-lomak mota jo ayah wak, lomak-lomak mota jo ibu wak, lomak-lomak wak mota jo inyo, mako terlenalah wak, lupolah batin tu mambaco kalimah Allah, Allah, lupolah ingatan awak, ilanglah iman sakatiko itu, ajal barangkek, atu nan kito takuikkan. Tu mangkonyo ado para ulama, Bu, Pak. Manjauahlah kalian, jan banyak-banyak bana kalian mauni den. Den ndak ka lamo lai. Satu, tahu ndak nyo kio? Raso nan ado ni, Pak, bilonyo ka mati, tak ada satu orang pun yang tamasuak Nabi. Cuma raso awak ka mati, tahu awak. Dima awak tahu, Ustaz? Ah, tu mangko ado ulama-ulama, nyo, "Panggialah guru den. Tolong den ka inyo. Tolong irian den jo kaji. Den ndak ka lamo lai." Ah, mantun. Kalau baso awaknyo, awak lah dalam wakatu 40. Diagiah babah ciri-ciri namo, Pak. Tapi diagiah-agiah, "Pak, Pak ka mati lai ko." Ayo ndak ado doh. Ah, nan ado hanyo diagiah tahu awak baso ciri-ciri ka mati tu ado, tando-tando ka mati pun ado. Tapi nan indak tahu bilo awak, jam bara awak ka mati. Barati nan partamo, sakatiko manusia sakaratul maut itu, sakatiko manusia nyo lah tibo di kerongkongan, maka datanglah setan tu manggoda awak, marayu awak, marubah pikiran awak, marasuki pikiran awak, nyo manjelma manjadi manyerupai ayah jo ibu awak. Nan kaduo, manusia itu digoda oleh setan sakatiko sakaratul maut, nyo datang mambaok hobi awak wakatu di ateh dunia. A hobi awak, a suko awak, karajo awak di ateh dunia ko, nyo tibo marayu awak sabalun awak ka mati. Supayo a tu, supayo awak jan takana jo Allah, supayo awak lupo jo Allah. Ko nan kito takuikkan, Bu. Wak ambiak contoh ciek-ciek. Petani dulu. Karano asa pejabat tu dari petani juo. Kalau ndak ado petani, ndak makan urang tu. Dan urang tu makan dulu jo hasil tani. Tu ambiak contoh petani tu. Ado petani secara umumnyo kan basawah. Marato awak ko kan punyo sawah surang-surang. Iyo kan, Bu? Iyo. Nan tabayang dek awak kalau awak ka sawah ko kan hasilnyo. Barati padi masak. Memang hobi awak ko memang ka sawah. Karajo awak tu memang ka sawah. Tampuak tangkai panghasilan awak memang dari ka sawah. Ah, nyinyo, Pak, ko nan kito takuikkan nah. Oi, Bapak Ibu, nyinyo. Deh, caliaklah sawah tek laweh tu, ha. Gadangnyo sawah etek. Mulai dari Aman sampai Cubadak Aia, sampai ka Padang Jariang nyinyo. Ah, tu nan laweh tu sawah etek sado jo apak tu, ha. Dari ujuang sampai ka bawah. Dari kiri sampai ka kanan. Dari ilia sampai ka mudiak tu etek sado. Nyo nampakanlah dalam pikiran awak ko, Bu, sawah laweh, padi masak. Sahinggo bacarito-caritonyo jo awak. Ndeh, Tek, salaweh ko sawah Etek, ah, kok manyabik bisuak pulang padi, bara ton padi pulang ko nyo. Kok sempat pulang padi Tek 10 ton ko, ha, dikali sakilo. Bara padi sakilo? Tarok je lah 8.000. Kalau ndak murah mampakaliannyo 5.000 lah. Nah, kalau ado 10 ton, dikali 5.000, bara pitih eh? 10 juta. Oh, 50 juta. Iyo, 5.000 sakilo kali 5 ton, dapek 50 juta nyinyo. Ah, beko pitih ko Tek pai mambali ameh. Nah, ah, Tek bali cincin, Tek bali galang, sudah tu Tek pakainyo. Ah, nyo bayangkan diri, ndeh lah bacincin jari den, lah bagalang. Nyinyo sudah tu. Tu nan kito takuikan, Bu. Cincin tacaliak, galang tacaliak, kito lupo jo Allah, roh barangkek. Ah, itulah setan tu, Bu. Di ma hobi wak nyo masuak. Tu petani. Bilo wak ndak kanai nyo, ah, itulah urang, Pak, sakatiko nyo lah sakaratul maut tu, nan kalua dari mulutnyo kalimah. Eh, nyo ndak bisa mambaco lai, Ustaz. Ado nan ndak bisa mambaco, karano lidah lah patah. Ado je nyakik nan ka mati tu, Pak. Bisa sado, mandanga masih mandanga, mangecek masih mangecek. Nah, nyo baco lah kalimah. Tapi nan indak tu lai, ayo nan di dalam manolong lai. Tapi kalau di lua lah patah, di dalam lah kosong, barangkek kosong lah kapa ko, Pak. Ah, itulah gunonyo amal ibadah sacaro zohir, zikirlah sacaro batin. Ah, tu mangko paralu wak lua dalam. Babeda kan, Pak? Ah, konyo, kayu batua ndak ambo salah doh. Iya. Urang ka mati babeda ndak caro urang mati? Si A sampai si Z tu babeda caronyo mati, tagantuang jo ilmu dan amalannyo. Mangko awak tu, setan tu masuak ka awak, tu lah contohnyo tadi. Apo tu contohnyo? Nyo tibo manuruik hobi dan kebiasaan awak. Tapi kalau kebiasaan awak tu lai awak baibadah, kebiasaan awak tu mambaco Quran, nyo susah untuak maniru tu, Pak. Entu ndak ka mungkin nyo lah. Kalau kebiasaan kami baco Quran, entu disuruah kami dek setan baco Quran, Sat. Ndak ado itu doh. Setan tu adalah ustaz, Ustaz. Ha. Setan tu adalah ustaz. Lebih ustaz dari ustaz. Eh, ustaz bakecekan setan ya? Ayo, ayo ganjia lah jamaah siko. Eh, nyo ado lo ustaz, setan tu lah ado lo ustaz. Nan setan ndak ado ustaz doh. Tapi nan ustaz ado nan. Ah, iko yo babayo-bayo jamaah siko. Ah, cukuik lah nan terakhir ambo ngaji kamari. Iyo, siko lo, lah pai ambo keliliang-keliliang ceramah, siko lo jamaah nan barani ngecekan ustaz setan baru. Oh, mantun. Ayo, mungkin ndak apak ko batanyo tadi. Nyo kan ganjia lo, Ustaz. Nan ustaz ko kan ado lo nan setan nyo. Ndak. Nan setan pun ndak ado lo. Nan ustaz, jan salah-salah lo. Nan setan ndak ado ustaz doh. Tapi nan ustaz parangainyo ado parangai. Ah, tu jaleh, jan ambo kecekan. Apak jo Ibu yang kami hormati, makasuik apak ko, setan tu kan banyak lo tinggi ilmu pado manusia. Ndak banyak lai le, Pak. Memang setan tu tinggi ilmunyo daripado manusia. Cuma nyo lah bajanji, lah bacarito jo Allah dulu, "Agiah den umua panjang, ya Allah, den ka manggoda anak cucu Adam." Kecek Allah kan gampang ajo nyo. "Godalah, nan ka ndak talok adalah hamba-Ku yang beriman dan bertakwa." Yo dipupua sado e, Pak. Pak Ibu yang kami hormati. Lah, Pak? Ah, iyo. Memang itulah karajo setan, supayo awak jan takana jo Allah, apolagi awak ka mati. Barti nyo hobinyo, masuaknyo sasuai dengan hobi awak, sasuai dengan pakarajaan awak, amalan awak di ateh dunia. Tapi nan elok, ndak ado nyo tu doh. Nyo tetap dicarinyo nan ka manterlenaan awak, supayo awak jan mambaco nan elok, jan mangana nan elok, maka nyo hadirkanlah nan buruak-buruak, banamo sifat dunia. Lah, Bu? Nan katigo, Pak. Lah. Setan itu datang kepada manusia yang sedang sakaratul maut adalah membayangkan sorga dan neraka. Apo? Membayangkan sorga dan neraka. A tu nan sorga, nyo bayang-bayangan ka awak nan elok-elok sajo sado e. Supayo baa? Supayo awak menikmati, supayo awak terlena. Sabananyo iyokah sarugo nan nyo bayangan ka awak? Ndak, Pak. Angan-angan. Hanyo nyo nde etek. Etek iyo urang soleh bana, apak iyo urang soleh bana, etek urang soleha, etek lah baibadah salamo ko tek, nyo. Nyo lai lah nan elok lo keceknyo, cuma nan isinyo buruak. Caliaklah dek etek, etek ka masuak ka dalam sarugo. Tek caliaklah sarugo ko ha nyo. Nyo caliaklah nan rancak-rancak ka awak, Pak dan Ibu. Apakah betul itu sorga? Tidak. Itu hanya angan-angan. Karena sorga itu luar biasa, yang tidak bisa kita bayangkan dengan mata dan tidak bisa kita pikirkan dengan pikiran. Tu mah ciri-ciri memang disebutkan dalam Al-Quran, ciri-ciri disebutkan di dalam hadis. Cuma ndak bisa diangan-angan. Nyo curito ka awak tu. Beko lah seolah-olah awak lah masuak ka dalam, Pak, menikmati awak keenakan dalam sorga. Sakatiko awak tu lupo jo Allah, nyaruah barangkek ka nan punyo. Bara ka babayo tu, Pak. Apokoh sarugo itu nan dicaliakan ka awak? Apokoh memang batua awak masuak ka dalam sarugo? Di ma lah awak ka masuak sadangkan angok sajo? Alah ciek-ciek lai. Sado ndak telok manggarik. Nah, nan kaduo, nan kaampek. Nah, tadi nyo pacaliakan awak sarupo narako. Batu, ketakutan. Nyo datangkan ketakutan ka awak. Nyo pacaliaklah api gadang. Nyo pacaliaklah nan angker-angker. Nah, sahinggo awak maraso takuik, sahinggo awak maraso, nah, manggigia, manggegek, ilanglah kesadaran. Ilanglah perasaan awak, karano kito takuik. Nah, terlena awak lah di sinan dalam ketakutan. Sakatiko awak lah lupo jo Allah, kok barangkek ajal beko. Ah, tu nan kito takuikkan. Dah bapak-bapak dan ibu-ibu. Ah, itulah gunonyo harus kito baco-baco jo kaji. Supayo awak, nah, supayo awak tahu awak dima godaan setan, a yang harus kito persiapkan, apo yang harus kito bekali, apo yang harus kito pabuek, apo yang harus kito lakukan di ateh dunia. Sabalun jatah tu tibo, sabalun kamatian tibo, mangko wak persiapkanlah bekal awak, wak persiapkanlah diri awak untuak manempuh kematian. Apo yang harus kito persiapkan, Ustaz, untuk menempuh hari esok? Satu, perbanyaklah amal ibadah. Perbanyak amal ibadah. Alhamdulillah, kito kok tahajud lai, baco Quran lai, berselawat lai, berzikir lai, bersedekah lai. Pertahankan itu. Karano itu nan ka manolong awaknyo. Awak ka mati ciek, lah mati wak pun bisuak, wak bisa dapek pertolongan. Perbanyaklah amal ibadah, perbanyak berzikir. Iyo kami karajo baa, Ustaz, pandai-pandai wak maatur. Kan memang iyo lah dibuek dek Tuhan. Siang untuak karajo, malam untuak istirahat, tibo wakatu sumbayang, kito sumbayang, tibo dapek rasaki, kito basadakah, tibo ado majelis taklim, kito hadir, tibo wakatu ngaji, kito mangaji, kan ndak ado lagi taganggu nan lain. Di awak kan basosoh sen sado, eh. Mako ndak, lah jaleh wakatu istirahat. Ha, kito maleha-leha jo. Lah jaleh ko untuak baibadah, kito karajo juo. Kalau pandai, Nabi lai pernah ancih pitih? Lai. Nabi lai manggaleh? Lai. Lai bakebun Nabi? Lai. Lai bakabalo kambiang Nabi? Lai. Lai sumbayang Nabi? Lai. Lai zikir Nabi? Lai. Lai lalok Nabi? Lai. Lai babini Nabi? Lai. Lai baranak Nabi? Ah, tu sifat basariah Nabi namo itu. Samo jo awak? Samo. Wak tiru se lah Nabi, Bu. Ah, lah salamat wak tu. Di ma awak ndak salamat? Di ndak maniru Nabi. Urang azan, "Hayya 'alas shalah." Nyo jawek lo di dalam sawah, "Ansu aselah." Nyo. Nyo, "Hayya 'alal falah." Nyo. "Tangguang saketek lai lah." Nyo. Ha. Tu sia nan ngecek di tek tu? Kan ambo nan ngecek sabanta, tek kecek lah ambo setan. Ko lah tigo kali sajak tadi ko, tek. Nah. Setan itu mengalir dalam seluruh aliran darah. Di ma ado darah, di sinan ado setan. Pun tampeknyo pun ado di dalam. Nyo batampek-tampek pulo, iyo. Tapi kalau mangalirnyo manurut aliran darah, mangkonyo urang puaso banyak baibadah, karano setan dak talok manggaduah. Karano baa? Semuanya akan menipis, mako setan payah lalu, Pak. Hawa napasu melemah. Kalau urang suluak, Bapak dan Ibu, mangko dimakan, dilarang mamakan nan anyia-anyia, nan badarah-badarah, karano nan anyia dan badarah itu mambuka aliran darah, manjadi mangambang dan manaiakkan hawa napasu atau seksual. Di situlah balalu setan naiak diiringi hawa napasu, sahinggo lain-lain nan takana. Ah, tu mangko dilaranglah makan-makan banyak, dilarang mamakan nan anyia-anyia, dilarang makan badarah-darah. Dek inyo, nyo dalam keadaan berzikir. Nan kami nan indak suluak ko, Pak Ustaz, kami puaso ko juga dilarang. Urang puaso ndak buliah makan nan anyia-anyia, urang puaso ndak buliah makan nan badarah-darah, urang puaso ndak buliah makan talua. Iyo kan? Pak dan Ibu yang kami hormati. Alah, ayolah santiang-santiang Pak jo Ibu mah. Alah, salasai ngaji pulang lai. Bapak dan Ibu-ibu, kito bermohon kepada Allah pas wakatu wak salat Isya, ya. A nan bermohon kepada Allah. Mudah-mudahan umua awak panjang, rasaki awak murah, taat wak baribadah, kok mati wak bisuak bermohon wak kepada Allah, Allahumma khtim lana bi husnil khatimah, wa la takhtim alaina bi su'il khatimah. Mudah-mudahan kito mati dalam keadaan husnul khatimah. Karena akhir-akhir kehidupan itu hanyo duo, husnul ciek, su'ul ciek. Untuak mandapekkan husnul itu, lah awak agiah kaji tadi, perbanyaklah amal ibadah, perbanyaklah bekal untuk menuju kampung akhirat. A yang bisa kito lakukan asalkan itu baiak, ikhlas-ikhlaslah mangarajokan nan baiak-baiak tu. Mudah-mudahan Allah kabulkan doa kito. Amin ya rabbal alamin. Fa'tabiru ya ulil absar la'allakum tuflihun. Wabillahi taufik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.